pas oublier. Mon enfance est faite de désirs inassouvis. Et l'un des plus forts reste cette bicyclette rouge que je n'ai jamais eue et qui n'a jamais disparu de ma mémoire non plus. Des décennies plus tard, j'ai acheté une bicyclette rouge qui me regarde parfois avec un air désolé. Ma fille s'est amenée un jour avec un des livres à la main, celui où je parle de mon enfance. « Ah !» me fit-elle d'un ton taquin. « Je comprends enfin la présence de cette bicyclette rouge dans le couloir, mais j'ignore pourquoi tu ne le montres jamais. » Mais je le fais dans mes rêves. La réalité contient un poison mortel qui s'appelle le temps. Cette bicyclette rouge, c'est à 8 ans qu'il me fallait l'avoir. La première fois qu'on a vu la mer, la lune ou le vaste ciel étoilé. La première fois qu'on a eu du désir. Le voyage en rêve, un cheval au galop, une libellule au vol soyeux, l'odeur de la terre après une forte mais brève pluie tropicale, un visage aimé autre que celui de sa mère, un cerf-volant dont on ne voit plus le fil, les yeux noirs d'une petite fille en robe jaune, un après-midi sans fin à pêcher les écrevisses avec ses cousins, l'odeur du maïs boucané au début des grandes vacances, un vélo rouge appuyé contre un mur, un grelottement de fièvre sous les draps parce qu'on pense trop à la petite voisine, et cette joie si intense qu'elle fait mal. C'est la nostalgie de tout ce temps qui crée chez nous cette infinie tristesse que nous gardons comme une pépite au fond de notre poche. Tout vient quand il pleut, cette folle envie de manger de la terre, à cause de son odeur sûrement. Au début, on ne sent rien. Puis, quand la pluie commence à tomber, l'odeur monte. L'odeur de la terre. La mangue sans la mangue. L'ananas sans l'ananas. Le cachimon ne sent pas autre chose que le cachimon. La terre sans la terre. J'aime m'allonger sur la galerie fraîche pour regarder les colonnes de fourmis noyées dans les fentes des briques. Avec un brin d'herbe, je tente d'en sauver quelques-unes. Les fourmis ne nagent pas. Elles se laissent emporter par le courant jusqu'à ce qu'elles réussissent à s'agripper quelque part. Je peux les suivre comme ça pendant des heures. Da boit son café. J'observe les fourmis. Le temps n'existe pas. Robe à fleurs sous la pluie de novembre, mes mains qui courent, je n'en peux plus de t'attendre. Les années passent, qu'il est loin large temps. Une peut nous entendre. Des dentelles et des théâtres, des photos de bord de mer dans mon jardin d'hiver, dans mon jardin d'hiver, dans mon jardin d'hiver. Didi est amoureuse de Franz. Je le sais parce qu'elle ne le regarde jamais. Elle fait comme s'il n'existait pas. Bava fait la même chose avec moi, mais c'est pas pour la même raison. Je regarde ses fines chevilles, en pensant que cette fille est faite pour courir dans le désert. Et je relève la tête pour croiser son long regard oblique d'antilope. Elle a surpris mon œil de prédateur. Tout se fige. Le premier qui bouge déclenchera l'action mortelle. Son corps a frémi. J'ai bondi. Elle a filé. Je l'ai rattrapée à la porte. J'ai courbé sa nuque, soulevé sa robe et je l'ai prise par derrière, malgré ses cris. La sueur le long du dos, la bouche ouverte,
les mains aveugles cherchant à s'agripper à quelque part, le cœur bondissant, sexe et cœur enfin emmêlés. La vie, pour certains, c'est comme prendre à main nue un câble électrique qui traîne par terre. Cela provoque un tel tremblement. D'autres ont la possibilité de mieux se protéger et donc vivent plus longtemps. Mais pour tous, c'est la même aventure. Une aventure humaine qui commence par la naissance et finit par la mort. La vie, c'est ce qui se passe entre les deux et personne ne peut la mesurer. Tout cela a duré 10 secondes. Est-ce le poids réel de la civilisation? Pendant ces 10 secondes, j'étais un arbre, une pierre, un nuage ou le séisme lui-même. Ce qui est sûr, c'est que je n'étais plus le produit d'une culture. J'étais dans le cosmos. Les plus précieuses secondes de ma vie. Une journée dure ici une vie. On naît à l'aube, on grandit à midi, on meurt au crépuscule, et demain, il faut changer de corps. Dans les médias internationaux, Haïti apparaît toujours déboisé. Pourtant, je vois des arbres partout. Il faut dire qu'enfant, je détestais les arbres, au point de rêver d'asphalter la planète. Les gens voulaient toujours savoir pourquoi un enfant n'aimait pas les arbres. L'impression qu'ils me regardaient de haut. Je suis conscient d'être dans un monde à l'opposé du mien. Le feu du sud, croisant la glace du nord, fait une mer tempérée de l'ambre. Quand la route est droite comme ça, la glace des deux côtés, et aucun nuage qui permette de se repérer dans ce ciel de midi d'un bleu si uni, je touche à l'infini. C'est presque au bout du monde, ma barque vagabonde, errant au gré de l'onde, m'y conduisit un jour. L'île est toute petite,